¿Quieres hacerlo? Adelante. Pero no conviene apresurar algo así. Ya está. ¡La señal es buena! ¡Activen los detonadores y vuelvan conmigo! Vamos, Fortachón. ¡Sígueme! ¡Coloca las cargas! ¡Ya era hora! Pago ¡Adelante, aceptado. soldado! Que tenga un buen viaje. ¡Un hombre abatido! Ox, debemos mantener al joven lejos de ese edificio. ¡Los veo! ¡Prepárense! ¿Ah? ¡Cúbranse! ¡Lo encontré! ¡Tenemos problemas aquí en la ciudad! ¡Antes de que nos mate! ¿Y ya está? ¡Con cuidado! ¡Blanco eliminado! ¡Bien hecho! ¡Fuego, amigo! ¿Están bien? Creo que les dejamos bien claro quién lleva los pantalones en este planeta. ¡Atención! ¡Defiendan el cerro! ¡Que no se acerquen al edificio de la ONI! ¡Replieguense! ¡Repito! ¡Replieguense a lo alto del cerro! ¡Vamos a morir!
Estamos pasando sobre ellos. Dodge, dentro del edificio. ¡Ya! Toma eso. ¡Usen una granada! ¡Tengo la torreta! ¡Soldados, comprueben las cargas! Espera, ¿qué? ¿Más explosivos? Sí, ¿qué pasa? Creí que debíamos proteger este edificio. Tengo orden de evitar que el enemigo acceda a los datos secretos. ¿Qué? ¿No les gusta? Pues vuelvan a ponerse en órbita. Lo único que no me gusta es que nosotros estamos dentro del edificio. ¡Están atravesando las puertas! Prepárense, muchachos, y cúbranse bien. ¡Ya vienen! ¡Ojo con el fuego cruzado! ¡Vienen por la izquierda! ¡Apunta bien! ¡Ayúdame a machacarte! ¡El fuego a la derecha! ¡Gracias! ¡Sigan así! ¡No se paren! ¡Vienen por la izquierda! ¡No pueden estar todos! Todos listos. ¡Hay más! ¡Muere! ¡Granada! ¡Es el mismo de antes! ¡Fuego amigo! ¡Muere! Pero ahí que queremos darte un par de lecciones sobre la vida. ¿Te gusta esto, De acuerdo. Nadie se cruza en mi camino. ¿Cómo está? Está muerto, muerto.
Lo siento. ¡Un Phantom! ¡Trae refuerzos! ¡Cubre la retaguardia! Así se hace. ¡Sal de ahí! ¡Están aquí! ¡Ataquen! ¡Un hombre abatido! ¡Bien! ¡Último! ¿Quieres ver cómo luchan los hombres de verdad? ¡Cóbrame, recargo! ¡Ahí! ¡Ahí está! Ahí está, pedazo de mierda. Encendidos con la luz de la aurora. ¡Tu especie de orgullo! ¡Estoy de tu lado! ¡Oh! ¡Ese era el último, Dodge! ¡Ven a mi posición! Ok. Me encanta volar cosas, Dodge, pero esto es un asco. No refunfuñes, tenemos trabajo. Ah. ¡Todos al elevador! Puse cargas en el hueco como para volar el edificio 2 veces. Muy bien, transfiere los códigos de detonación a mi comunicador. Si alguien vuela a este lugar, seré yo. ¡Nos recogerá una aeronave en la azotea! ¿De dónde demonios salieron esos bichos? ¡Los túneles están llenos de esas cosas! ¡Fin! Una buena razón para volar este edificio. ¡Tienen los bichos! ¡Los que están pegando edificios! ¡Granada! ¡Me encanta!
con tu vida. ¡Está aquí! ¡Fuego, amigo! ¡Vete al infierno! Pero no olvidaré. ¿Prometes no volver a ¿Ya están todos? ¡Nuestro transporte! ¡Vamos, vamos! ¿Conocen a un tal sargento Buck? ¡Claro! Los paso con él. Me alegra que estén bien. Igualmente, sargento. ¿Te recogemos? Ya que se ofrecen, estaremos en la jefatura. ¿Puedes llevarnos allí? Afirmativo. Bien, hablemos arriba. ¿Qué? Al final este día no está saliendo tan mal. Hola, bienvenido. ¿Inquieto? ¿Estresado? ¡Muévanse! ¡Es el Covenant! ¡Muévanse! ¡Es el Covenant! Dije que esto pasaría, no me hicieron caso y ahora moriremos todos. ¿Virgil? ¿Me oyes? Hablo por el comunicador. Bajé del tren en Vieja Mombasa y... No estacionarse. Causará multa y se lo llevará la grúa. Ya lo sé, la veo. Una enorme nave del Covenant, en pleno centro de la ciudad. Hay un puesto en el andén, estación Macupa. Nos vemos ahí, ¿entendido? Perdón, lo siento. ¡Ey! ¡Cuidado, señor! Diga su destino, por favor. Virgil, muéstrame a papá, rápido. Lo siento. No se puede responder el servicio. Sadie, ¿dónde estás? En una estación de tren de Vieja Mombasa. Papá, hay una nave. Escúchame. Quise decírtelo en el desayuno, pero te fuiste pronto. ¿Conoces mi último proyecto? El estudio sísmico para la nueva construcción del centro. Papá, hay una nave del Covenant. Bajo la ciudad. No había visto nada igual. ¡Papá! ¡El Covenant ataca la ciudad! ¿Me estás escuchando? ¡Debes salir de allí! No te preocupes.
Estoy 9 niveles bajo tierra y construí el centro de datos de Virgin para que fuera muy seguro. Muy bien, pues yo iré hasta ti. No, ni hablar. Quédate justo donde estás. Haré que Virgin... Perdona, papá. ¿Hay algún problema? Esta es una conexión de video, Sadie. Te estoy viendo hacer esos ruidos. Ok. Bueno, mala suerte. Virgil, haz que ese tren de marcha atrás. Sadie Endesha, no permitiré que te pongas en peligro. ¿Qué es ese ruido? ¡Ay, no! ¡Cuidado! ¡Sadie! ¡Señorita Endesha! ¿Eres tú? ¿Inspector Kinsler? ¡No! ¡Apártense de mí! ¡Agente Brownlee! Controla a la gente antes de que la aplasten contra la acera. Sí, señor. ¡Policía! ¡Todo el mundo atrás! ¡He dicho atrás! ¿Estás herido? No, estoy bien. ¿Por qué no nos ¡Hey, policía! ¡Danos tu auto! Brownlee, métela al auto. Dame la mano. Debemos irnos. ¿Qué demonios haces en la ciudad antigua? Hubo un problema con el tren. No me digas. Conozco bien los impulsos sobreprotectores de Virgin, Sadie. Brownlee, en marcha. Sí, señor. ¿Cuál es el destino? Es una buena. Mi papá está trabajando. ¿El centro de datos bajo el edificio de la ONI? No, creo que no. Hay demasiadas fuerzas del Covenant en ese edificio. Me gustaría llevarte a algún sitio mucho más privado.
¡Te voy a matar, chico rudo! ¡Está ahí! ¡Disparo! Diagnóstico rápido y correcto. Garantizado. Más sangre que beber. Aquí está. Brandy, a la partición si eres tan amable. Sí, señor. ¿A dónde vamos? La policía tiene un búnker de emergencia fuera del perímetro de la ciudad. Estaremos a salvo. Muy amable, inspector, pero no puedo ir. Lo siento. Así que, si no es mucha molestia, llévenme al centro. Qué jovencita más seria. Igual que tu madre. La abogada de oficio más vehemente de Nueva Mombasa. Lástima que su último cliente fuera un auténtico cabrón asesino. Tenía tus ojos. Virgil, para el auto. Como inspector en jefe, debo defender la ley. Temo que esta ciudad tiene un estricto código de privacidad personal. Mi auto está desconectado del sistema, señor. Por lo que a Virgil respecta, has desaparecido. Agredir a un agente de policía es un delito grave. No te acerques más. Igual que tu madre. ¡Suéltame! Es el fin del mundo. Virgil, por favor, A quien nadie sea. que le pase un alma perdida. Agente, ¿por qué nos detenemos? Sigue adelante. ¡Fuera! ¿Qué? ¿Ya me oíste? ¡Suelta mi abrigo! ¿Qué crees que haces? Mi trabajo. Espero que te duela, hijo de puta.
No tanto como te va a doler a ti cuando te... Inspector, me llevo el auto. Si quiere salir de la ciudad, puede ir caminando como todo el mundo. Pagarás por esto, Bradley. Es el fin del mundo. A nadie le importa lo que te pase. ¡Por fin, aquí está! ¿Te encuentras bien? Gracias por quitármelo de encima. Kinsler se lo buscó. He sido su chofer 2 semanas y ya he tenido suficiente. Soy Mike Brownlee. Sadie Endesha. Sabes, para ser policía eres un ángel de la guarda bastante bueno. Ex policía. Sí, lo siento. De todos modos pensaba cambiar de trabajo. ¿Qué tal de soldado? Parece un sector en crecimiento. Mike, necesito volver al puente, al edificio de la ONI del centro. Eso es un problema, porque yo necesito evitar los disparos del Covenant. Está bien, déjame aquí. No seas idiota. ¿Qué piensas hacer? ¿Abrirte paso a la fuerza entre millones de refugiados para que el Covenant pueda matarte más rápido? A tu primera cita siempre debes llevar dinero para el taxi. Intento salvarte la vida. Intenta salvar tu propio culo. ¿Y el tuyo? Creo que soy la única persona de este auto que debería pensar en mi culo. ¿Ok? ¡Bien! Gracias por salvarme la vida. 3 minutos. ¡De nada! Le di una lección. Estaremos en la jefatura. ¿Puedes llevarnos allí? Afirmativo. Bien, nos vemos arriba.